Dimteng ni Jesus ken dagiti adalan na agraman dagiti adu at tao ijay Jericho. Idi pumampanaw da sadyay adda nga agtugtugaw iti igid ti dalan a makipalpalaman ni Bartimeo, abulsek nga anak ni Timeo. Apaman ananggeg na nga adda ni Jesus at taga Nazaret, impok kaw na, Jesus nga anak ni David, kaasyan nakkadi. Inungtan dagiti ado ket pinagulimek da, ngem inyad adda nakit di tinang ipukkaw, anak ni David, kaasyan nakkadi. Nagsardeng ni Jesus, ayaban nyo man ditoy kinunana, inayaban da nga rod ti bulsek, papigsaem tanakem mo kinunada kenkwana, tumakder ka, tapayaban na ka. Inikat ni Bartimeo ti kagayna, timmakder adagos ket immasideg ken Jesus. Anya ti kayat mo nga aramideg ken kasinaludsod ni Jesus. Maestro, makakita ak kuma, insong bat ti bulsek. Inkan kinuna ni Jesus, ti pamatim tinang paimbag ken ka. Nakakita adagos ti bulsek ket simurot ken Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo. Good morning. Welcome ka dagitay naggapo ti adayong luglugar. Dapay taga Nueva Vizcaya. Nandiyan ka mo ti Daduma, Abra, kada Santa, kada Salcedo, makamukay mo ditan. Hindi kalman napanak ng kasar, napangkam ng kasar, ijay lungog. Hindi ka mo nadadatoy, nagkasar. Ta gayem ko, maestro, kadwaming agtentenis idi, nagkasar, ijay lungog, siyak ti kayat na nga mangkasar. Kaya idi nalpas ti kasar, idi agawid kami, dimmagas kami, ijay 7-Eleven, ijay naganan, ijay narbakan. Kaya ijay sango ti 7-Eleven, adda na kita iti kakabsat ijay, nga sa nga pamilya pa yun, nasurok pa nga sa nga pamilya, nakatugaw da dyan. Nga no, da bumabawon no sumrek, ti automatic nga aramidin DJ ubing, Sir, nagadi kakabsat tayo nga badyaw, nya. Kada ginanang kintatang da DJ, dagito yung ubing ti baunda nga apan agdawat, amin nga lugan, amin nga apan dawatan. Kanukit kita, no ipapilit na kaslapay basol mo, no hammo nga ikan, yari nam nga datay kasla, sikapay ti akin basol, no hammo nga tulungan. Kedua lang nga banag, no, dakas jay nga, agpatpatulong mo no day tayo dumawat akas jay, dua nga banag ti dumikar ijari na. Umuna, maasyang ka, tabakaawang kananda, wano, baliktad, no ikamat, ma-spoil damat. Kadi da maagtrabaho. No mo nga ikan, kasla makonsensya ka, no ikamat, kasjay damatan. Na pang kami di samar, badyaw gamin na gayay taga samar. Nga daduma, ti kultura da. Kanapang kam imyan na minsan di jay. Kuna na di karnel nga nagyanan mi, kitaan nyo dagiti balbalay diti apo ko na da. E jilikodan ti balbalay da, nagngangato ti ruot na dagangan na katiwangwang han nga matrabaho. Kakunana, no ti akin balay dayta, no yay balay dita, kaadda gulgulay na, igurot daytan, nga naikamang ditoy. No adda pagay na, plus gulgulay, Ilocano daytan. No dagiti tagadtoy ko na, dabaybay andala ang dagahan da pulos nga kutyen. Iso nga umayda agdaw-dawat ditoy, umayda agpalpalpalama. Noon niya mo dayjay, agtalag-dalat tamot din dayjay daw-dawatin da. Kakunana, dayjay Colonel, into no election, dagita dadta Manila, agaawid da amin dito, itaapaya, kadamay sa kandidato, 20 mil ti may sa nga botante, kunana. Iso nga nabaanang da, agsweldo da, kunana. Una, dagitay banbanag nga, mabalin tayo nga tulungan, taag kasapulan, nga adamo dagiti agpatulong, nga nga mabalin nga tulungan. Oray siyak ni pod, ada dayta nga YouTube kada, dayta Facebooken, nagado ti ag-message, apo tulungan nakman. Apaya tulungan nyo ako, Father. Siyempre kapot apadi ka. O bakit?
nasunog yung bahay mo, ipakita mo, kanyak data nasunog nga balayo, apay agkaraan niya ka, hello? Alam na niya ngayon kasjay. Dapat may isang agpatulong ko na naapatulungan na man apaya para ano, adan samot trabaho, adan ngam agkurang. Para ano da ito'y, pag nayon ladto'y balay. Kita, sinerts ko DJ ko na, apo dagi picture na, nakatupis mo nga, nakabaklis nga, nakakastan. Kasi ano nga tulungan da ita. Nag-social mo, feeling blessed. Ano da dumahaan nga may bagay nga to nagado nga makasapol nga usto nga tulungam dayjay pailaan kas lang ay madilat tamot adi rin. Han nga masapol nga han nga ti kunadan nga amin nga agpatulungan ka tulungam tadamo dagitay talaga nga scammer ada dagitay naiyanak nga scammer. Tanapadpadasan tay meten. Naiti naglamuyot ti sa una no umay kanyam ngam no nakalikod kan kas latigren. Hammo masingiren. Kani Bartimeo, dito ibanghelyo tayo, naiyanak nga bulsek, agpalpalamala, ang timabalan na nga obraan, dumawdawat, haanggaron makakita. Limabas ni Apo Jesus, kunana, Jesus nga anak ni David, tulungan na ka di. Dagiti tattao niya, ti kunada, agtalakahan ka mangriribok. Kinuntrada. Ngam inyad adda na, Jesus nga anak ni David, tulungan na. Na nadlaw ni Apo Jesus di jay pinget na nyati ko na naayaban nyo man ditoy. Timakder may kan papayaban da ka timakder inikat na di kagaynan napan. Anya ti kayat mo aramidak makakita ako ma. Idinibaga na diyan makakita ako ma kuna na ingkan pinapigsan na ka tapamatim. Wow, nagdaras. Naglaka. Ka 2 weeks nga ikarkararag ko dati uyag ko kadi malaikatin ni Apo Jesusan. Hindi rabi Allah karasubli akiti CR nagsakit kada kwasyo ko nagadong ka chismosa nga ago uyag. Apay nga tati sak pailaan. Apay ayan na nga tadi pamati apay nga agkurang. Di ikarkararagak met. Mais stress mo nga tan-a. Kiso na dyan kunana pamati tinakaagas kanyam kunana dayta pamatim. Kada tayo questionaran tayo, kaditi pamati tayo, adda amin pamati tayo. Adda pamati tayo, ngam lawagan tayo ngamin, no akas ano dahi tanga pamati. Lawagan tayo, no kas ano ngamin, kaunag dahi tanga pamati. Ada gitay, adda pamati na no, adda lang ti unag ti simbaan, ngam narimwar, ala, kurimaong mat. Nagsayati pa rin tumang na dito'y ngum narumwar, hanam maammo ti agayat. Kasano nga ro daya nga pamati? Iso nga lawagan tayo, ada ito nga ibagbagan na nga pamati. Kasano nga panakadlaw tayo nga, umunag ti pamati. No nakapokus ka kin ni Apo Jesus, haam mo makita dagiti awan. Kung nati salmo responsoryo tayo, dagiti dadakkel abanag, impaay ti Apo kada kami, kat anyan aragsak mi. No ti tao, kaammo na nga apresyaren, ti addaken kwa na, bigbigen na, ti addaken kwa na, adda na unag apamati na dayta. Ngam no haan nga mapmapnek, no ti tao ka haan nga mapmapnek, nga adda lang nga ruden, agkamkampay laeng, haan nga agbalingan na ragsak di puso na, tati kayat nakukukwa na ti lubong, kurang apamati dayta. Takunana di opening prayer tayo, anya ti kunana, theological virtues, anya dagi jay, faith, hope, and love. Ikan na kung matinaunag pamati, tapno maaddaan kami tinamnama, tapno maiburay mi ti ayat. Iso nga ti tao no madlaw mo, no tila pa nagkit-kita na ti lubong ke negative amin, pakakitaan nga narabaw ti pamati na dayta nga tao. No kabailam nga istoryaan ti biyag, ti madi nga aramid ni kabsat mo, imbes ka nga agkarkararag, imbes nga si pupudno, ti pailaang business mo dito lubong ka, mangiwarwaragawag, ti madikin ni kabsat mo, nakarabrabaw apamati. No nakapokus ka kin ni Apo Jesus, hamo mapansin dayta. Nadda ti bibiyag mo kin ni Apo Jesus, hamo mapansin dayta. Ngam no data biyag mo ka umangangit, awan pa'y maapresyar mo, o makain-innangit ka.
Aw hamo pa'y mabigbig dagiti nasayaat nga aramid ti kabsa mo, ti biberberukem ka daytay, kaya mo kasi kalaeng, nakarabrabaw nga pamati dayta. So kita anyo, dagiti padpada nga nakakapsot ti pamati na, naglaka nga mairirita, haan nga mapmapnek, tilakit kitaan na nga ipadpadamag ti kabsat na kadagitay madi, di pagkapsutan na, haan naman la maapresyar, narabaw nga pamati dayta. Kada iti pamating ibagbaga ni Apo Jesus kakabsat, mabalin na tayo nga balbaliwan. Kas ano nga umunag ti pamati, iti inaldaw-aldaw. Manipod lileg kan ti init aging gana ti lilendakan na. Kas ano ti panangidaton mo ti bagim kin ni Apo Jesus. Apo, tarabayan nak iti dayto yung aldaw, italag ko ti amin ko king ka. Uri agros-rosing da ibilag kon Apo, na anya naganan, natumba mo dagiti pagay ko, no panubok datoy paraking ka. Ngam nagkumkomplain kan, paltogak talangait, kung namon tano agibilag ka, kaagtudo, inton inakas mo naginit, paltogan na kanon talangit, nagaduga nga burang mo nga taon. Isugarod ti season na, kakaguram, kanya ti sino ti adda problema na sika. Ngam na adda ri jay naunag nga pamati, hantay nga makita dagitoy. Mabalin tayo nga bigbigan dagiti ayat, dagiti grasya ni Apo Diyos kanya tayo, dagiti imparparabor na kada tayo, kasko na ti salmo, dagiti dadakkel abanag ti impay ti Apo kada kami. Anya dagiti banbanag iti biyag mo nga impay ti Diyos, nga pagragragsakam. Adda pay la pamilyam, agyamang kakini Apo Diyos. Nahampay lang nga nawara ta pamilyam, agyamang kakini Apo Diyos. Nalapigsaka pay lang agtrabaho, agyamang kakini Apo Diyos. At dapay lang nasayaat nga langan-langan yung asang pamilya, agyamang kakini Apo Diyos. Nagdakkel nga banag nga itid na kanya tayo, no daduma ka, antay mabigbig. Taapay sa bali tinagyan na, haan nga pamati. Kaslaki ni Bartimeo eh. Apay nga Apay nga marigatan nga agbiag, po ta bulsik nga ro, dumahaan tay laeng nga bulsik physically. Ado dagiti mang pagbalin kanya tayo nga bulsik, anya dayay, no napadasam tinaliputan, trinaydor da ka, nagbayas di panuno mo, hamo nga kabailan nga pakawanan, hamo nga maiturad ti agayat awan tinamnama dita. No inulbud da ka. No adda dagiti gundaway nga ginundawayan da ka. Dagiti mang pagbalin kanya tayo nga bulsik. Haantay nga makapagtrabaho, haan nga makapagayat, mapukaw tinamnama. Iso nga no ti pusom ka addaan namnama, dagta ti ayat, gapo ti adda ti pamati, dayta ti kungkunana, nga ti pamatim tinangagas king ka. How many years? Kala ko madatayo, mano nga tawtawanan, adda pi pagdadaanam, apay nga mula nga masulsulbar, no daddo makurang ti pamati kin ni Apo Jesus. Dagiti paggrigrigatan tayo. Ngay baga tayo nga mangparparigat kanya tayo, apay nga no daddo makahaan nga masulsulbar, ngamin agkurang ti pamati kin ni Apo Jesus. Kadagiti gundaway nga hantay nga makapagbalingan na ragsak. Mano nga percent la di ragsak tayo, hantay ma-full di ragsak tayo, kurang ti pamati kin ni Apo Jesus. Tapno naragragsak kakabsat, awisan na tayo, nga mangibiyag dayti nga pamati, paunagan dayti nga pamati, dito ti sumrag tinamnama, rumwarmot automatic ayap. Ngam no ha, awan pamatim, awan namnamam, hamo ka ba ti agayat? Hamo pulos ka ba ti agayat?